Selamat datang di Sumber Berkah Teknik. Pesanan Bapak Burhan untuk pengiriman ke Maluku telah selesai diproduksi. Kami dengan bangga memperkenalkan mesin pemipil jagung untuk memisahkan biji jagung dari tongkolnya dengan cepat dan efisien. Mesin pemipil jagung dirancang untuk memisahkan biji jagung dari tongkolnya dengan cepat, efisien, dan minim kehilangan hasil panen. Fungsi utama mesin pemipil jagung adalah menghemat waktu dan tenaga kerja, mengurangi kerugian hasil pipilan, dan mempercepat proses panen dan produksi jagung. Mesin pemipil jagung dari Sumber Berkah Teknik siap membantu meningkatkan efisiensi produksi jagung untuk kebutuhan petani, pengusaha jagung, dan UMKM pengolahan pakan. Sumber Berkah Teknik, solusi mesin Anda.